puratia doron nami amang acu gari ulo sormatuon marsati dorahami manang marpinggan nahot. Gabi mang gabi. Alay ala ulo silas ni rohado nahu halasok kami. Morope marhitihon na puratia rohami madapotok kamu ulima rohamu. Gabi mang gabi. Ison pa sa tami na puratia tuhamu. Perjolo panggiluan nami las marwani badan las rohani todimu. Majalo na puratia na susadia na buh pa sa tami tuhamu. Anggiat tiar panggabiat tiar parasan. Dina mamuka sah rohnya mengunjungi. Apalah tutorang jala baga cuaca amang uli jala ringga kubigi na torok akka suara ni uning muna. Satu tong saya datangi kita asa tiar panggabian tiar parasan. Ima panggiluan nami bonasu. Gabi mang gabi. Gabi matutu di hamu bona suhu bolon nami. Di zon tutu di pasatamu son na purat tiar. Sadapok matong sonatan nila tutuay. Tiar dalat tujulu tiar madalat tujain nalaw sa bulusanta. Marakuk madibek kamu son ringgi situ suara na tinopan ni pamarot tatay. Asaloman dana matongon sa palasrohan ni nama dua. Matutu. Di joloan ni ari tio-tio matong sa luhuk na mual tio nilalaw tahom muna. Asa tano ditigaling kami na duwan ni Tibahokaro. Tibahokaro. Mangaw matong di hamu partiga-tiga. Oras-oras mamu na mamulatano. Sa di solumin na sa sama tu portean. Lelek mahita sa luhuk na mangulu. Sa sama tu panggabihan jala totong oras-oras. Mauliate partikiano pe di pasatay matu hamu bona suuk namin. Mauliate gabi jala horas raja dami raja ni namalo. Lasong nima di hamuna nunga tunglas rohani badan lumubi mapartot yon nami. Di daung di jalo hamuna puratiar nami. Adorong so mulai hami. Hasate nakagodang nami raja ni namalo. Alu-alu majo pangululuan nami on. Toputta sitolu sada asanggiat tung diramoti hami luhuk na akka pinopar niyo pong nami doga di Bataraja lulur damang ma. Gabi mang gabi. Maulate mamang nung di beko panggiluan nami alu-alu nami tua puta nama tua di bata. Las tau tordamang ma alu-alu nami turaja na liat na lolo. Maulate mamang atong di oloy hamu panggiluan nami asa jugpa songon na ni dalian na tuli amang las abot tordamang ma alu-alu damang ma tu sa luhut opung nami na mamuparhami ang giya tungtung sadana lumobin ba ditahin nami paparan aluhut damang ma. Gabi mang gabi. Maulate mamang na malo nami atong dilokol kata ni nama dua siya juru mula-mula siya juru mula topa hami naing margodang marmula-mula manamang jala sahat dapat terdamang ma tugodang topa. Gabi amang mau datang gabi jala horas ngari oleh hamu panggiluan nami amang las dapoton nama ma asal dia panggabiat parorasan baik damang bari hami godang lihat-lihat.
Mau lihat tema nama lo nami. Ini godang lihat-lihat. Ang giap atutu lihat panggabian. Lihat ng parorasan. Lumobi di hami peparan yung pong nami di Bataraja.
Alai raja nami torok do hami namar hamaranggi namar donga tubuh namar donga sabutuhan. Ati poha adong kapangalusun nami na sallallahu. Maradopo ka nami lumobi hami namar hamaranggi. Atung nabay damang majori hami godang siuk-siuk yamang. Ang dia tung masih susuak kami ang nadukpa. Dos nitahi tujulan ni Aryo di hami lumobi namar hamaranggi. Baik damang ma godang siuk-siuk yam. Somalnado taulaw nakanasong ni para siduli aka morto ngarope aka namar salpuan bakko na may song nido hita kana maramaranggi alang buy 10 bayon lumobi di hamuna bona suhut jadi alasara las niro hado hita iman na pangulihon ni anak kota majakot di haroroni paromait di las nirwata si sada urdot pengantin tangyo kamu major tujolo jo hamu pengantin asahu baturu hami lasniroha nami marhite hite tanyang nami alai sidohonon nami tu hamula dua dan sudat turun sosakot balia dan sudat uhum sipatu pauno sadia
molo si patu paun ni tangan nami di dos ni rohatta di tahani garis ni pungta nunga hupatu pahami ale borak do yang nami di lumobi di hopa-hopu pahopu bawa do pahopu boru pangiduan nami itu Tuhan rumah tangga dari gamahamu rumah tangga si tirun lumobi na makabiari Tuhan imaro honon nami songot porobor hak muna atong paring kamu hamu perjongjongmu asa tapi takut langka dilasi rohata nama lo nami Gabe Mang Gabe. bolo do honon nami marmeme dang kepala na marmeme bihabi di geleng nami ale patuduo sila suruhan nami dang pola ala si bani ni tangan nami asal suruhan nami alai babua nasa datangi kita molo tung songo dia bebarisan nami roma dapat tu kamu uli dala lasma rohamuna song ni masih rohan nami nama lo nami Gabe Mang Gabe. darah si tili-tili darah si tolo-tolo dang dope hudok nga di botoho molo nga di botoho bai ma natabo las dapoton damang ma napatas totoran nami hamuna borunami, lainami, helanami, raja nyamang borunami, sude mahamu nahu haholongi hami. Nakingan
dipanggil horrohan nami do sada totor hida jala dituruti hamu do akalai alai las rohan nami dilihat kamu pertikian nunga sikop dihami hula-hula muna na marhamaranggi ati adong sirohono munu kuliah kami pertikian dihamu Parmusik nami dinalaw romang kami manotnor akka pamurun di hula-hula namion alani Panginoon nami Tuhan parmusik nami bajo godang mula-mula laos badomuma godang liat asa marmula gabe marmula horas liat panggabean liat parhorasan dihami namar hula-hula namar boru bae namang Maulah tema parmusik nami nunggai bek kamu be Panginoon nami godang liati liat matutu gabe liat matutu parhorasan lumo bima dinat tulang nami do tulang nami dinang markot gripe nat tulang namion do tulang namion di bagasan sadarion alani dihita saluhukna akka pergelengon ni hula-hula taon asa dus rohatta mulau ni matpadabot asa las disomma tapasaha si palas rohani ima tulang dohot nat tulang dohot las disomma musenang tapasaha dak si palas rohai las disomma hita nalaho maniu manuppa akka hula-hulata saluhna tunggu dia gabe jala horas gabe majalah horas akka tulang nabasa nat tulang nalagu di bagasat tikyo di ari nauli ari naringganon tung masailas doro hatta saluhna ima marhitehon ulautta ima na mangalak paso-paso pardong asari peomma ima tulangon doho nat tulangon siat joroni tuhattai anggia matutu manangi tuhatta dewata nagabe rumah tangga si palas rohatta saluhna mau nak keluarga rumah tangga sidiot di jolotta lumobi di jolo ni tuhani di bagasat tikyop dak tulang neng rumah hami nagabe manop-manoppa hamu akka raja ni hula-hula nami saluhutna los dipartikken omma ni anak tulang na tulang nagabe pasahaton nami si palas rohani tulang nami doh na tulang nami na posoon marpangiduak kami di hamuna tulang nami pengantin doh na tulang nami na poso asa hujolo mahamuna sautik dohot laiku doh inang bau ujul hamu lay nga gabe tulang alay pesat tabi jo tulang di bagasat tikyanon
Matpangidwa kami kabargalingon muna. Molo piyak katulang. Holtang marsoba. Kupasahat kami Tuhan muna. Akarajan itu lang namin sa luhuna. Lasmaro hamak katulang ate. Parmusik nami. Gabi rasa nabi gabi. Neng Roma kami. Marsoba tu akarajan itu lang namin sa luhuna. Do pasahat do si para rohani. Natulang namion. Alani. Ba jamang parmusik nami ba musik na bartusi.
nami. Bere ibe bere, sudi mahamu parngelingon nami. Akalaiku akaito, rajanya mangburu. Dak kapalang lasi rohanami marabulok to dinami. Rohamu mandapot to barisan nami, rajani hula-hula muna. Padokono muna doa mangburu, ditoru. Anggo berik kami, pabena muna digijang. Roro hamu tang amar sobanin hamu, alay uduk do tutur muna mangihut do hepeng. Amang boru na burju na boru na basa. Sa datang yang meita tujulan nyarion, asa siat pangiduan mo nagsiap pangiduan nami rajani hula-hula muna. Molo hami siat rajani hula-hula muna. Totong do hubak kami hamu ka amang boru na basa lain na lagu di tangyang nami. Lumobim. Yak kapinupusito dinami na pinili mo yung nilibata tujulo mo. Dinamar sikole yak kaleh kaito nabo ma kabisuk na pinasahan ni guru na dina mga luluy kare jopos marohamo beno nilibata ro kaparkeryo na tama. Dina mga luy rokkap nabo nama rokkap na tama tujulan nariyon. Dina marsahit mga hurang pamatang na totong ma diliw dibata di haisaron ni pamatang ati dia molo yaka na mangula malongak ma akapasaloman bertubur ma ng apkapanabian asa si sada uduk sada tangya kita satarida hita dang nomor 2 songod dayon tuak alay sada maita sohon dayon aik sada tangyang meta tujulan narion asa tarida songod nari ni nomor 2 si torop dakana si torop ratingna ribut doho burungna. Torop do hami hula-hula muna na maramar. Song nima panggiluan nami las torop mangihuk ma doho baruna. Song nima panggiluan nami lay alay. Babua perhitian itang yang nami do las roha nami. Molo pe rohami madapot to barisamu. Songo pasato sabi-sabi nami. Perhitian itang yang nami alemar panggiluan kami. Akalay molo marutu sape naung sadama hamiro. Song ni makale ikodok-konok kulo raja ni amang boru unang marutak kami ke raja ni hula-hula mu. Molo nga ay borang do tu ay laut dos ni rodo si benda saut ido las ni rohatta. Jadi ngalas berhamuna ngabe mau lihat ema atong na malo nami. Gabi bang gabi. Di naung taluk hami marsipasoran dame na marhamarangi marlungat tu marlungat sabua-dua. Lumbawi ma doho boru bere bebere parkelingon nami. Idokon nama 2 tinahum waltio binatu panuhatan bedamang madihami godang sitio-tio las padumudamang ma tuhasatan. Sudah mah kita mak korason ate. Ada mama. Horas. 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 Jadi song 5 lumbobi ma raja ni hula-hula nami nanya bangan situ morang do rombongan. Lasongonima tulang nami bitang. Bona tulang nami purba. Bona ni hari nami si hotang purba. Sulima mu raja ni hula-hula nami nasotaluk kukuari hami. Alai raja nami bakon nami martapupulung marbona sakalan. Sangap do hamu ke raja nami raja ni tutur. Molo berjolo pe hokora hami raja ni hula-hula nami marga situ morang. Uli jalalas marohamu. Song nima pangkoran nami, di hamuna hula-hula nami marga situ morang do rombongan. Nunga mangarare be hami tulang matjako di aroromuna. Mole ate ba di amang boru nami marga si amora. Dihita poparan ni oputua situ morang. Boru bere na hot ibebere. Narosian sidikala. Langsung di ba do tubuh nami. Na hudabotami. Na adong di dua dong. Sa tabay persiapan alaw nga ro jojo ni amang boruta marga si mamora lasong ni ma di horong ni hula-hula nami siyahan tulang nami siyahan bona tulang nami sinaga bona niyari sinaga tulang mangihot sinaga di hula-hula na maramaranggi siyahan si tanggang nabi tubulu si hoping aridona tabuna hula-hula na boso, tabunan, siyahan, manihuruk, pajaitan, si morakir,
Lasonima di hamuna si madua di boru nami. Purba manik manalu silalahi. Do naporu nama dua. Naporu nami manalu naporu nama dua. Buta balian. Asarak mahamu akamang boru. Rabdo tami di horong di hula-hula muna. Tarlu Gabe tulang. sian hami hula-hula muna na yabang amar kasi tumorang. Nung ara debi hami amang boru. Mau lihat raja nami. Ada orang sohu pita godang panomonomen tulang satu kimajo parabija. Lumobima di hamuna tulang nami. Bitang bona tulang nami. Purba bona nyari nami. Si hotang purba hula-hula na maramarangki. Saha gijang saha tutoru naso jojor hugu hari hami raja nami. Adong do pangkurau nami ando di hamu. Sungi masura nami. Mau lihat mak. Nama lo nami. Gabe mang gabe. Naing Roma hula-hula nami madapotok kami. Asa tama jala ture lakka nami manomu nomu di haruna sida. Bedamang mama godang pa nomu nomu nai. Roma huwa kadula. Roma hamu hula-hula.
jadi jangan nomor kita. Koparan ni. Opo tua si tomora. Jalan dongaro. Koresian ama koruta. Omba lagu di hita sa luhuna. Di marga si Mamora, di hula-hula sa luhuna. Jadi orang kaya. Dan di batari dao Mekelo Nampelo jaho Marco Noi Turbario Avanina Terima kasih kepada keluarga semuanya. Kami ucapkan Dan di batari dao Mekelo Nampelo jaho Marco Noi Turbario Avanina
nih, may tianggi.